Йывӑҫран тӗрлӗ хатӗр ӑсталама пуҫлани шӑл ыратнинчен пуҫланчӗ тет вӑл. Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Федор Артамонов чылай ҫул чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне сӑнлакан композицисем тӑвать. Паян вӗсем ялти вулавӑшра упранаҫҫӗ. Старикки уйран уҫлать, карчӑкӗ ҫӑм арлать, юнашар сӑпкара мӑнукӗ ҫывӑрать. Кунтах качаки, чӑххи-чӗппи, улӑм витнӗ ҫурт, ҫатан карта. Вӗсене вара пӗтӗмпех йывӑҫран ӑсталанӑ. Ӗлӗкхи чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне сӑнлакан композицисене Чӑваш Сӑкӑтӗнче пурӑнакан Федор Артамонов ӑстаҫӑ ӑнсӑртран темиҫе ҫул каялла тума тытӑннӑ. Шӑл сурчӗ пӗр каҫхине. Ниҫта кайса кӗреймеп. Арӑм ҫумӗнчен вӑрттӑн систермесӗр тӑтӑм та таблетка шырап, таблетка ҫук. Ҫӑта ҫуттӑн та уткаласа ҫӳреп. Стена ҫинче брат тунӑ вӗтӗ пралука тата вӗтӗ касса тусан пек. И Нарспипе Сетнер сӑнарне ӳкернӗ. Унтан Нарспи ӗнтӗ шыв усманнӑ, а Сетнер вӑрттӑн, ашшӗ-амӑшӗнчен вӑрттӑн ҫӑл кутӗнче тӗл пулма пынӑ лашапа, ҫӑпатапа. Ҫапла ҫӑпата, авалхи ӗҫ хатӗрсем манӑҫа тухнине шута илсе Федор Артамонов ача чухне мӗн курнине алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсем урлӑ кӑтартма шут тытнӑ. Пӗрер пукане ҫеҫ мар, хресчен пурнӑҫне ҫутатса паракан композицисем ӑсталать вӑл паян. Акӑ, тӗслӗхрен, хӗрарӑмсем тырӑ выраҫҫӗ, уйрах тӗпренчӗкӗсене кӑкӑр ҫитереҫҫӗ. Аслӑраххисем амӑшӗсене пулӑшаҫҫӗ. Тарпа пиҫнӗ ҫӑкӑр композицийӗ ҫӑкӑра сӗтел ҫине лартиччен нумай ӗҫлемеллине тӗплӗн сӑнласа кӑтартать. Хӑйӗн пурнӑҫӗ те ҫӑмӑл килмен Федор Артамоновӑн. Пӗчӗкренех тӑлӑха тӑрса юлнӑскерӗн аслисен ӗҫне те ачаранах кӳленмелле пулнӑ. Тыррине те вырнӑ, ҫӗрне те сухаланӑ. 61-мӗш ҫулхине пулмалла вӑл. Самый социалинче тырӑ юлнӑ, самый тепӗр ял кӗтессинче. Хура сыппи таран пылчӑк вӑйлӑ ҫумӑр ҫурӑр ун чухне. Тырӑ йӗпене юлчӗ. Вара анне пире пулӑшма илсе кайрӗ аппана, мана. Аппа вара ҫавӑн чухне ҫурлапа аллине кастарса та илнӗччӗ. Вӑрҫӑ хирӗнчи лару-тӑрӑва илер. Медицина сестри аманнисене хиртен илсе тухать. Повар-салтак пӑтӑ пӗҫерет. Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсене те Федор Артамонов йывӑҫран ӑсталать. Ҫемҫе пулнӑран ӑвӑспа ҫӑка ку ӗҫре усӑ курать. Хыҫҫӑн вара акрил сӑрӑпа илемлетет. Час-часах экспозицисене тӗрлӗ курава илсе ҫӳрет. Федор Александровичӑн йывӑҫ касса тӗрлӗ композици хатӗрлес ӑсталӑхӗ пирки чылайччен каласа кӑтартма пулать. Паян вӑл хресченпе пуян ҫуртне сӑнлакан композици тӑвас енӗпе тимлет. Пултаруллӑ ҫынсем вара Патӑрьел тӑрӑхӗнче чылайӑн. Паллашӑр, Лидия Чермасова. Ун ал ӗҫӗсен пӗр пайӗ те ялти вулавӑшра упранать. 75 ҫулхи кинемей мӗн пӗчӗкрен алӑран йӗппе ҫип вӗҫертмест. Ку манӑн чун киленӗҫӗ тет. Ҫыхнӑ тӗрленӗ япаласене ҫывӑх ҫыннисене парнелет. Кӑшне носки, кӑшне тӗрлӗрен япала ӗнтӗ. Ав минтер пичӗсем, покрывалсем, мӗн кирлӗ пурне те. Вӑшмӑй мар та Ҫуралнӑ кунсене илсе каяҫ. Мӗнле ак йывӑр шухӑшсем пулаҫҫӗ, ун пек, кун пек пулать-и, ӗҫпе Иванан. Урайне сармаллисем те, минтер пичӗсем те, тенкел ҫиттисем те темӗн те пур кунта. Лидия аппа тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Тунсӑхлама, кулянма вӑхӑт ҫук унӑн. Кунсерен вӑл ыттисене хӑйӗн тӗслӗхӗпе вӑй-хӑват кӳрет ҫеҫ мар, чуна тыткӑнлакан, ӑшӑтакан илем те парнелет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резюков.